Padagos na pigpapamati kan kapulisan ang saindang presensya sa komunidad sa paagi kan pagtabang sa mga nagtitios na pamilya. Sa paagi nin programang Revitalize Police sa Barangay o RPSB kung sain sa probinsya kan Sorsogon, partikular na sa banwaan kan gubat, maigot ining pigpapasunod kan otoridad. Obheto kan programang ini, iyon na mairanian mga serbisyo kan kapulisan asin matabangan kung anuman ang pangangaipo kan residentes sa mga puwerang lugar. Sigun kay Police Captain Gerson Recuenco, nagkaigwas nindan ni Needs Assessment Survey sa nasasakopan nindang mga barangay arog na kan barangay dita. Naning maaraman ang mga pangangaipo kan barangay na pwede ninda maitao katuwang ang mga piling NGOs. Project namin yung pagpapailaw sa mga bahay na walang kuryente, lalong-lalo na po yung may mga estudyante na nag-aaral. Pagka walang ilaw yung bahay nila, pinapakabitan po natin ng solar light para makatulong sa pag-aaral nila na pagkagabi may magagamit silang ilaw para hindi sila mahirapan mag-aral sa gabi. Saro si Tatay Angel Gesta kan barangay dita sa mga naging resipiente kan programang ini kan PNP. Matapos siyaan matawan ni libreng solar light kan Sorsogon PNP. Sigun kay Tatay Angel, dakulang kagianan ang tabang na ini kan otoridad, lalo na sa iyang hanap buhay sa paggibo ni Nito 3. Sinabi pa ni Gesta, kung dati flashlight nin lighter sa naan pigagamit niyang pang-ilaw, ngunyan igwa na siyang solar light na makakatabang para mas mapadalian sa iyang paggibo kan produkto na iyumanan sa iyang pigkukuwaanin pagkabuhay sa oral daw. Maganda na po sa nung nakaraan na wala pang ilaw kasi naka-move on na ng mga ilang araw. Isang araw. Dati nayayari ko to 3 araw, ngayon naging mga 2 na lang. Ang pamilya naman ni Nanay Geraldine labi man ang kaugmahan na natawan sinda nin solar lights kan PNP. Haros 4 na taon man kaya sinda na nagtiyaga sa diklom. Dahilan kan pagkakaputol kan sa indang kuryente. Sa tabang kan solar light, liwat na nagkaigwa ng liwanag ang sa indang kabanggihon. Maraming salamat po talaga. Kaya po nga sabi ko, salamatonon po na dako-dako para sa kay dako-dako po talagang nahatag nila natabang po sa amo, sir. Sigun kay Police Captain Recuenco, natatawanin pa ni bagong paglaom ang mga nagtitirios na namamanwaan dahil kan sa indang programa lalo na sa mga lugar na dakol ang mga problemang pangkomunidad. Nandito po yung inyong kapulisan, magsiservisyo po sa inyo para hindi lang po maipatupad ang peace and order dito sa barangay, kundi matulungan natin yung mga barangay-based institution na ma-empower sila para, halimbawa po na pagdating ng oras na aalis na po kami dito sa barangay para lumipat sa ibang barangay, empower na po sila sa kung paano patakbuhin ng maayos ang barangay. Mientras tanto, apwera kan programang Revitalize Police sa Barangay, nagkaigwa naman sinda ng proyekto manungod sa kapalibutan, community engagement, asin iba pa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.